rong hang rong bong rong aragalong rek pier thak karkli. Dolaamara range forest Arlo Aronre pen Arnivangta Thengpi Kanghu. All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Surihinira Inkoya Parman online pen Kanghu. Difu Medical College and Hospital along World Pharmacy Day Catalan. Kardom Pinarnikang sama berta ke Thanjabang nidi sami rupalite mungpi non berdang tongpen arjupanik tha. World Pharmacy Day arni pache tondonsi difu alongta chiti ni phai inkoirapho bhomta arni porphai kreheni pen Difu Medical College and Hospital along World Pharmacy Day Catalan pon. Karbi Anglong District Branch All Assam Pharmacist Service Association akong chunbang akihai KS rong parpen chenglong kaprek along a pharmacist klembang pi atumta chitongdun lapenabarim pharmacist Mrs. Medhita chitongdun labang so World Pharmacist Day Catalan lake All Assam Pharmacist Service Association chasemet pen Karbi Anglong Arlo tumsi Difu Medical College along talon pon. All Assam Pharmacist Service Association kising laki ningkan surihinira krepo ningkan pusi kong chunbang KS rong parpen than laso association along amai pulake akehai KS hanse lapen kong chunbang KS rong par labang soar ni katalon pon along mai chari pon lake Mrs. Medhisi mai chepahem pupon mai cheng det pen kaprek a pharmacist atum aphan alohi pachinia sai ta dengpon laso mai long bukajan pharmacist borlang phera pharmacist bakalia mati wolong komajia pharmacist lapen kaprek a pharmacist atum ta chitong dun labang so mai a hutsi ladak ke claim tang a pharmacist atum aphan farewell mate kachepadi sitame karbi poho lapen mirabutung pen archu padupon apithu Pharmacist Day aphan kapanong piyahim mate kekta inthan pon continue sari bosor continue patlum after that la so committee lo ke mane mai ke mane president lagi ni tu misi sona president do lagi KS Hanse ke secretary bang secretary kan ni lo KS rong bang ni KS lagi Hanse ni ma rong sandela bang ni kan mai same ku talon bang lagi kalau ani ani tu le tam every year lo yang ci thang kisung abe abada mi ni lagi ni pati pati kata body tu ini la bang so pati lo je kono not area pen la pharmacist nang chitong dun la lagi no ta mu thane no halo tha kuliah bolang chen pajang lahat ko ito no kanya la covid ayo ni kan gari motor da ini bharat bang sa no lahat pa sino kali Lasopi mai phi alam along Mrs. Medhi pharmacist atum kisung alam ta jaipon. Lasopi mai long kachetong don aphan kachoro alam thi akehai KS rong pharpensi thanpon. Mai jude dapi pharmacist atum an non corona aburahut kenang soda hormu mask mate ingho kachidip ason lapen hand sanitizer mate iri ingthir fg aphanta inut pen ebong keron asai hospital athengno kiduk kelak arat atum aphan keron pon paduposi nilituma pherangki rajev rong pipen bertanang pali Chiti ni phai inkoira pho arni rong hang rong bong rong aragalong rek pier thak ke thok mate karli pado posi nilitema pherang ke pen bertanang pali bangso se karli pon habi pin po atum pensi karli pon rong aragalong kedo arada pharman chole bangso ase karli kaphejo padopon lapukali bonta pierdhelong munit monor do an pharmacy ke claim pon lopusi nilitum apherang ke angnu karbi richu ahin pen nang pachini dun Karli kape do pon ke botor bokan ke mesenji lapen keso ki un epen ke pangrai jiaphan lapen bangso karli ke padopon ke ningkan wang lapukali bonta aningkan isi hini pen ephoi mati ningkan pho ningkan trok pen ephoi la sonsi claim pon pusi than tum ta kadu be tani tum methang arong methang ahem methang asu do sitani tum che ubo pen ni tum dagrong hangrong bon rong ara ke duke ni tum kela khai aphan kereni karbia khai cho aphan tirtha dang aphan jati kreni mate laso kereng ni aphan sin tum dak kami klem la sin te hon lasi nitum aningkan apor pen kon aningkan apor pen apor la rega tirtha ge thok klem nang ko
nitum aning kanwang la so bangge rega pirtha thakwe klempe Lapen inut ingleng miji ahin pen ke pachini dontu lapu henlo nilitum rong hang rong bong along ke duke mithang jung jung ale phanchot lapu kali bonta itum karbi solangdo arat do ana pharman jutang jubat kirim kibiji aphan lapen khai longri kacherai ji aphan si dak rong hang rong bong arong arak along duputa thanpon pusi hamran pen nilitum apherangke waisong teron pen birtanang pali Dolaamara range forest Arlo, Karbi Anglong pen angtang kedo kengsang asotum Arnivangta Thengpi ke roipon pusi nilitum Karbi Daily News apherangke pen birtanang pali. Labangso Thengpi Aronre pen Arnivangta roipon bomlo bonta ingnam raikom asai khiatum pen chenglok madu asong atumta langcari dun bang abi pusi hadak arat atum pen pherangki kahunri damahut nang thandun ahok petki ingnam raikom asai khi atumsi adai do binong bonta sai kache claim kli ajok Arnivang bang akhai mati kengsang atung adilung dilung is Karbi Anglong range mati Dolaamara range forest alopen tengki en pupen sigun chingnam athengpi ke roipon lok pusi than kai kita ke roipon lok ajoki ingnam raikom asai khiatum langdunde mati get along ta keton ke langbang abi pusi ratatum pen thanpon laso Thengpi ke roipon laki Dolaamara range forest adung kedu missing adibasi lapen ahoma khai atumsi laso asai nangki claim pusi Dolaamara pen mensing rongpi birtanang pali Chiti ni phai inkoira trok bhomtiarni ada porphai sirkebra achi timpen porphai kep apor maloman dipurang sina sarpo cultural hall lurulang solong Karbi lo charli jutang aterang atumpen ingdeng pli all Karbi Anglong inter college Karbi cultural competition ningkan surihini ra inkoya pharman online pen kangpupon Labang so amai long Karbi lo charli jutang aterang amai phu akhai singja tiso kongchun bang akas rongpi Karbi lo charli jutang aterang along mai phu barin akhai sarlong ki rongpi KCS along amai phu lapen Karbi lo charli jutang aterang along bidisar akhai Chandra Singh Kro KSA amai phu Simeon rongphar kongchun bang akhai thangsing timung tok bang long bir terang alhisar po aman pen akhai roton teron EM Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong angkang pi along kaprek akoles pen arpu ki do atum lapen song kaprek atum ta chetong dul labang so amai ke phapon laki ingdeng pli all Karbi Anglong inter college Karbi cultural competition surihini ra inkoy apharman online pen ongdung lokacharli arisu ejang atum aphan kachepati long ji aphan kangpupon eme thang khe jutang jubat eme thang khe porong puthi labang so amoto na mag inton ponang me ku matha ponsi non akimi labang so technology online labang so teng pen kachepati gi pon bonti o kimia ri so yang tum matha pon thek apen ka bi lo chalo jutang ta rang atum kapati pi pon thek jo ini ninga klong pen ang pon jo pajero apen ning thero labang so kachepati along Karbi Anglong adang pia college along ke do an lo chale ko ting gi atum cerap citu dun po cepati dun po pusin lingke lapenan par setame ke bang jelang apor hut Karbi jutang song pen kapati pipon Karbi disun sorong aja long setame alang di tumahin kan po or nang pidun po kuning ke parti tapening citepe seha ke ceng penon an setame lamang so inter college Karbi cultural festival mana Karbi cultural competition along ke klaim ke dam ang dengtin along setame ni cimum cetan cimum dun bom online pen kachapate nangkok athe non ke dobom COVID-19 akiso ajoy ni pen kedam kewang katora tangka maha kadure pen ajok munit ang mong kachate boklong le pen ajok si piningan ningkana bang Karbi lo charli jutang aterang pen online pen si cepate nangkok lopusi than labang so amai kangpu ada porphai sirkebra achuti ma pormalong pen Karbi lo charli jutang aterang asong alama pangjar pon aphitu Karbi lo charli jutang asong aterang amai phu lama alamo than aphitu Karbi Aron atang pen horbonganam puponsi online kacepate aparman mesen pen ing pupon lapen kedam tang horbonganam kipu online kacepate anong eta pajir pon anparta alhi atum phan apor pipon pen jumesen sen alam pajai tekan kijutsi online kang pulake akai roton teron EM Karbi Anglong Autonomous Council pen si ing pupon aphitu mukrang be ki et ahin pen online kacepate aron atang than pachini lapen alhi atum phan kachora lam thejai pon pen ingsanjin pen mai pachut pon
Pini arnikang sama berta bangke lapan si kang tonpon iglo. Lang igbom tame Karbi Daily News domi thakmi kurwang thu.